מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף פ ה עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זעקס שורות דף פ ה עמוד א'. תנו רבנן, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, יש לה כתובה. א פרוי וואס זי האט דא געמאכט א איסור תורה. אלמנה איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א כהן גדול. א גרושה א חלוצה, זי איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א כהן הדיוט. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, א כתובה דאס באקומט זי ווייטער, הגם זייער marriage איז טאקע באיסור, א כתובה דאס באקומט זי, און מ'וועט באלד זען טאקע פארוואס. וואס מיינט זי באקומט א כתובה? זי באקומט די מאתים זוז, נכסי צאן ברזל וואס זי ברענגט אריין, מ'שרייבט אריין א חלק פון די כתובה, די מאן געבט א guarantee אויף דעם, זי באקומט עס, גאנץ נארמאל ווי א יעדע פרוי. אזוי אויכעט, זאגט די ברייתא ווייטער, פירות. אינטערעסאנטע זאך וואס זי האט, וואס אנדערע פרויען האבן נישט, איז פירות. נארמאל א פרוי, זי ברענגט אריין נכסים, זי ברענגט אריין נכסי מלוג, די פעלד באלאנגט צו זי, די פירות דאס גייט צום מאן. און דאס געב איך פאר די מאן, ווייל דאס איז אן אנטשעדיגונג אויף דעם, אויב זי האט ווען געכאפט העט ער זי מוזן גיין אויסלייזן, איז לכבוד דעם וואס ער באקומט דעם עול אויף זיך, געב איך אים די פירות, דאס איז דיינס. און אויף דעם די הלכה דא איז, זאלסטו וויסן. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ ה עמוד ב'. לאמיר נעמען דף פ ה עמוד א' די לעצטע זעקס שורות. תנו רבנן, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, יש לה כתובה. א יעדע פרוי וואס זי האט דא חתונה באיסור תורה, זי איז א אלמנה זי גייט חתונה האבן צו א כהן גדול, זי איז א גרושה זי גייט חתונה האבן צו א כהן הדיוט, זאגט מיר די ברייתא א כתובה דאס האט זי. וואס מיינט א כתובה? די מאתים זוז, יא זי באקומט עס, די מאן זאל שטארבן, די מאן זאל זי גט'ן, זי באקומט איר כתובה. אזוי אויך, זי האט אריינגעברענגט נכסי צאן ברזל, מען האט געגעבן א guarantee אויף דעם, מען האט עס אריינגעשריבן א חלק פון די כתובה. יא זי באקומט עס. נאך א זאך וואס איז א חידוש אז זי באקומט, איז פירות. נארמאל א פרוי זי ברענגט אריין פעלדער, זי ברענגט אריין נכסים, וואס זי לייגט נישט אריין א חלק פון די כתובה, זי האלט עס אלס נכסי מלוג, די פעלד איז אירס, די פירות דאס געב איך פאר די מאן. און די מאן באקומט עס אלס אנטשעדיגונג אויף דעם וואס אויב עפעס איז געשען מיט זיין פרוי, מען וועט זי כאפן, עט ער זי מוזן גיין אויסלייזן, ער וועט זיך אריינלייגן אין א מצב פון סכנה, זאג איך אים okay, לכבוד דעם וואס דו האסט דעם עול, מעגסטו עסן אירע פירות. איז א נארמאלע פאל, לאמיר זאגן זיי גייען זיך גט'ן נאך צען יאר, זאגט די פרוי צום מאן, דו האסט געגעסן די אלע צען יאר מיינע פירות, לאמיר מאכן א חשבון, דו ביסט מיר שולדיג געלט, פאר די אלע צען יאר וואס אונז האבן געוואוינט צוזאמען, האסטו דאך געגעסן מיינע פירות. איז די הלכה עס נישט דא אזא סארט זאך, מען קען נישט זאגן פאר די מאן, אה לאמיר יעצט מאכן א חשבון. ווי לאנג זיי האבן געוואוינט צוזאמען האט ער געהאט די עול אז ער מוז זי גיין אויסלייזן אויב עפעס געשעט, לכבוד דעם האט ער באקומען די פירות. דא אבער וואס זיי האבן קיינמאל נישט געמעגט וואוינען צוזאמען, א חלק פונעם אויסלייזן איז איך לייז דיך אויס און איך נעם דיר צוריק, אבער דא ער קען זי נישט צוריק נעמען, זיי באמת מעגן נישט וואוינען צוזאמען, איז די הלכה דעם עול פון אויסלייזן וואס האט נישט געהאט, און אזוי אויך די פירות וואס האט געגעסן איז געווען פאלש. איז פאר דעם זאגט מען די ברייתא, די מאן די האסט געגעסן יארן לאנג פירות דא, קען זי קומען צו דיך זאגן צאל מיר צוריק פאר די פירות, די פירות איז מיינס, דו האסט קיינמאל נישט עס געגעסן מיט רעכט. אזוי אויך נאך מער מזונות, זי קען שפעטער פארלאנגען פון אים, ווייטער די flip side, זי קען זאגן, מזונות דארפסטו מיר באצאלן, די מאן איז געשטארבן, ווי זאל איך זיך אויסהאלטן יעצט, סוף כל סוף איז ער געווען מיין מאן, איך וויל נעמען דאס, איך וויל יעצט ווערן אויסגעהאלטן פון זיינע נכסים. און נאך א זאך, בלאות, זי האט די רעכט צו פארלאנגען קליידער, די מאן האט געטראגן אירע קליידער, זיי זענען געווארן אינגאנצן shabby, אינגאנצן אויסגעריבן, האט זי די זכות זי קען זאגן, וואס איז געווארן שוואכער, ס'איז אזוי געווארן פארלוירן, די value איז געווארן אראפגעפאלן, וויל איך ווערן compensated פאר דעם און איך וויל ווערן געצאלט אויף דעם. אבער זאגט מיר די ברייתא, והיא פסולה, און וולדה פסול. נישט נאר וואס זי אליינס נאכדעם וואס זי האט חתונה מיט א כהן וואס זי טאר נישט. זי האט יעצט חתונה געהאט מיט א כהן גדול זי איז דאך א בעל מנה. זי איז א גרושה זי האט חתונה געהאט מיט א כהן הדיוט, זי ווערט א חללה, זי ווערט יעצט פסולה פאר די כהונה, און אזוי אויך אירע קינדער, די זעלבע זאך. זיי ווערן אלע חללים, דאס הייסט די גאנצע דין פון כהונה האבן זיי שוין מער נישט. קען נישט מאכן קיין עבודה, זיי קענען זיך גיין מטמא זיין, קען נישט עסן קיין תרומה, די אלע דינים וואס א כהן האט, האט די קינד שוין בכלל נישט. לאמיר מינוט אויסשמועסן וואס געשעט מיטן כהן אליינס, ער האט אויך א דין פון א חלל, אבער דאס איז נאר ווי לאנג ער גייט נישט מאכן א נדר אז איך גיי שוין מער נישט הנאה האבן דערפון, איך גיי שוין מער נישט הנאה האבן פון מיין פרוי. דאס הייסט, ער פארלירט נישט זיין דין כהונה, ער קען באמת ווייטער מאכן די עבודה, נאר ווי לאנג ער וואוינט מיט אזא סארט פרוי, זאג אים כהן דו מעגסט נישט מאכן קיין עבודה. אחוץ דו גייסט יעצט מאכן א נדר, דו גייסט שוין מער נישט האבן הנאה פון זי, כאילו דו האקסט אפ מיט זי, דעמאלס קען ער שוין צוריק גיין און מאכן די עבודה. און פארשטייט זיך זאגט די ברייתא, וכופין אותו להוציא, מען גייט דא צווינגען דעם מאן, גט די פרוי, דו ביסט א כהן גדול, ווי קענסטו חתונה האבן מיט א אלמנה? דו ביסט א כהן הדיוט, ווי קענסטו חתונה האבן מיט א גרושה? גיי זיך שוין גט'ן, ווייל אוודאי איז דא א איסור תורה אז ענק צוויי זאלן וואוינען צוזאמען. זאגט די ברייתא ווייטער, שניות מדברי סופרים, וואס איז ווען איך האב דא א marriage וואס איז באמת נאר אסור מדרבנן? לאמיר ברענגען אונזערע משל, א אייניקל האט חתונה מיט די באבע, מן התורה איז נישט דא קיין איסור אויף דעם, ס'איז איסור דרבנן, זיי האבן אבער חתונה געהאט, באקומט יעצט די באבע א כתובה פונעם אייניקל? און אויף דעם זאגט די ברייתא אין לה כתובה, זי האט נישט קיין כתובה. זי קען נישט זאגן אה, לאמיר דא מאכן א כתובה, איך וויל באקומען מיין מאתים זוז, ניין ניין זי באקומט גארנישט דא, און מ'וועט באלד זען וואס די חילוק איז. אזוי אויך לא פירות, זי קען נישט צוריק פארלאנגען פירות, לא מזונות, זי קען נישט זאגן אה איך וויל ווערן אויסגעהאלטן פון זיינע נכסים, ולא בלאות, זי קען נישט צוריק פארלאנגען קליידער, ער האט געטראגן מיינע זאכן, צאל עס צוריק. והיא כשרה, דא איז אבער א חילוק, היות די גאנצע דין, די גאנצע marriage דא געווען א איסור נאר דרבנן, איז די הלכה איז והיא כשרה, זי בלייבט ווייטער כשרה לכהונה, דאס הייסט, לאמיר זאגן די מאן איז יעצט געשטארבן, מעג זי חתונה האבן צו א כהן, זי האט נישט קיין שום איסור נישט אויף זיך, און אזוי אויך די ולדה כשר, אזוי אויך דאס קינד האט נישט קיין שום פגם אויף זיך, הגם טאקע די מאמע איז דא געוואוינט מיט איינעם וואס זי האט נישט געמעגט, אבער היות ס'איז נאר געווען איסור דרבנן, דאס קינד איז א כשר קינד און די קינד קען חתונה האבן לכהונה. אבער ווייטער, וכופין אותו להוציא, מען צווינגט אים, דו וואוינסט דא מיט א פרוי וואס דו מעגסט נישט. יא איך ווייס נישט קיין איסור תורה, אבער ס'איז איסור דרבנן, פארדעם גיי דיך שוין גט'ן, לאז אפ דעם שידוך און וכופין אותו להוציא. איז אמר רבי שמעון בן אלעזר, זאגט רבי שמעון בן אלעזר, מפני מה אמרו אלמנה לכהן גדול יש לה כתובה, וואס איז פשט דא אז דו זאגסט מיר א אלמנה לכהן גדול אז זי האט א כתובה, און פארקערט זאגסטו מיר אז ס'איז נאר דרבנן'דיגע דין, דעמאלס נע ס'נישט דא קיין כתובה. לכאורה די סברא וואלט געזאגט פונקט פארקערט. ענק האבן דא עובר געווען אויף איסור דאורייתא. דו גייסט שוין נעמען א גרושה? דו ביסט דאך א כהן, ווי קענסטו חתונה מיט א גרושה? עובר איסור תורה, נע נישט דא קיין כתובה. אה, ס'נאר דרבנן, ווייסט וואס יא דא א כתובה. אבער לאמיך פארקוקן, וואס טוט זיך דא? דא גייען מיר דאך פארקערט. און פאר דעם אמר רבי שמעון בן אלעזר מפני מה אמרו אלמנה לכהן גדול יש לה כתובה. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דיר ענטפערן אזוי, מפני שהוא פסול והיא פסולה. אין די פאל וואס איך האב דא א איסור דאורייתא, לאמיר מינוט אויסשפילן אין אונזער קאפ וואס געשעהט דא. זיי האבן חתונה געהאט צוזאמען. אויף איינמאל דער כהן וואס איז געשעהן מיט אים? ער קען שוין נישט מאכן קיין עבודה. ער ווערט א חלל, ער האט פראבלעמען ווייל ער האט יעצט צוגענומען א פרוי. די פרוי זי האט אויך א פראבלעם, אויף איינמאל האט זי א פראבלעם יעצט, זי איז געווארן א חללה. לאמיר זאגן זי איז א בת כהן פון דערהיים, אויף איינמאל באקומט זי עפעס א, אה, זי קען שוין נישט עסן קיין תרומה, זי קען גארנישט מער טון, זי איז געווארן א חללה. אין אנדערע ווערטער, דער marriage צווישן זיי צוויי, דער marriage צווישן די גרושה מיטן כהן הדיוט, האט סיי אים affected און ס'האט אויך זי affected. בכל מקום שהוא פסול והיא פסולה, און אויף יעדע פלאץ וואס דער marriage וואס איז דא געשען האט ביידע געaffected, וואס גייט געשען איז, מען גייט זיך דא אנהייבן צו רייסן די קעפ, דו ביסט שולדיג, איך בין שולדיג, ווער איז שולדיג, וואס טוט זיך דא, איך קען שוין נישט מאכן קיין עבודה, איך קען נישט עסן קיין תרומה, זי שרייט חי וקים איך בין געווארן א חללה, יעדער האט טענות אויפן צווייטן. און אויב אזוי, אין אזא סארט פאל כנסו אותו כתובה. צו זאגן דו באקומסט נישט קיין כתובה, איז די מאן פארדינט פון דעם, יא ווייסט וואס, איך האב נישט קיין כתובה, ווייסט, גאנץ גוט, איך דארף נישט האבן קיין כתובה. די גמרא האט פארשטאנען ווי רש"י שמועסט אויס, די מינוט וואס יעדער טענות אויפן צווייטן, גט'ן גייט מען זיך ממילא גט'ן. די couple גייט זיך נישט האלטן, ווייל זיי רייסן זיך אויף די קעפ ווייל יעדער טענות אויפן צווייטן. נו, איז אז זיי גייען זיך anyways גט'ן, לאמיר ארויפלייגן א קנס. וואס איז זיין דא די קנס? מיין לעבן גייט דא אויסצאלן א כתובה. הגם זי האט א שטיקל ריווח פון דעם און זי באקומט אפשר עפעס דערפון, אבער פאר די מאן איז דאס א געזונטן קנס. און פאר דעם זאג איך דיר, מיין goal איז ענק זאלן זיך גט'ן, און דאס גייט געשען anyways, לאמיר דיר צולייגן נאך א פאטש און דאס מוזן צאלן א קנס. און פארקערט, ומפני מה אמרו שניות מדברי סופרים אין לה כתובה, פארוואס פארקערט ביי שניות מדברי סופרים האבן זיי נישט קיין כתובה? איך דיר מסביר זיין, מפני שהוא כשר והיא כשרה, די צוויי ווען זיי זענען זיך משדך צוזאמען, יא ס'איז איסור דרבנן, אבער גארנישט געשעט נישט צו אים און גארנישט געשעט נישט צו זי, בכל מקום שהוא כשר והיא כשרה, און אויף יעדן פלאץ וואס ער איז כשר, זי איז כשרה, יעדער איז צופרידן מיט זיך, זיי וואוילן, זיי לעבן זיך א וואוילן לעבן, וויל איך דאך נישט אז זיי זאלן בלייבן וואוינען צוזאמען, כנסו אותו כתובה האט מען זיי ארויפגעלייגט א כתובה, אה, דורך דעם וואס איז דא דא א כתובה, כנסו עס הייסט אז מען האט אוועקגענומען די כתובה, און פאר דעם זאלסטו וויסן יעצט, אה, דו גייסט דא ליידן. זי ווייסט אז זי האט נישט קיין כתובה און פאר דעם קאנסט זי עושה כתובה, מען גייט זי געבן, אז וואס, די כתובה גייסטו נישט באקומען. דורך דעם וואס דו באקומסט נישט קיין כתובה, זאגט זי וואס, איך וואוין דא מיט א מאן וואס אפילו קיין כתובה באקום איך נישט, איך קען דאך זוכן אסאך בעסערס, לאמיר טרעפן א מאן וואס גייט מיר צאלן א כתובה, עט עס גלייך זיין א סיבה פאר זי, ווייסט וואס, לאמיר אפהאקן דעם שידוך, לאמיר נישט וואוינען צוזאמען, איך קען טרעפן אסאך בעסערס. האבן חכמים achieved זייער goal, זיי גייען זיך גט'ן, האט מען געלייגט דעם קנס אז זי באקומט נישט קיין כתובה און דורך דעם טאקע וועלן זיך גיין צוטיילן. עד כאן איז רבי שמעון בן אלעזר. איז רבי אומר, רבי זאגט אונז א צווייטע מהלך און ער זאגט, ניין. דו ווילסט פארשטיין פארוואס ביי דאורייתא'ס, אלמנה לכהן גדול, א גרושה והחלוצה צו א כהן הדיוט, אה דו ווילסט פארשטיין פארוואס דארטן דא א כתובה? זאגט ער ווייל הללו דברי תורה, דאס איז דברי תורה, ודברי תורה אין צריכין חיזוק, אז די תורה זאגט מיר שוין מען טאר נישט, דארף איך נישט גיין ברענגען נייע חומרות און גיין טרעפן פאטענטן עפעס מען זאל דא קענען achieve ן מען זאל זיך גיין גט'ן, מען זאל זיך גיין צעטיילן. ס'איז דברי תורה, די תורה זאגט אונז, דאס איז די הלכה מען טאר נישט, און מען וועט פאלגן, און טאמער נישט בעז ה מאכן זיכער מען גייט דא פאלגן. איך דארף נישט האבן נייע tools און עקסטער חיזוק כדי צו enforce ן די דאורייתא. מה שאין כן די שניות והללו דברי סופרים, זיי זענען דאך נאר דברי סופרים, ודברי סופרים צריכין חיזוק. נו, אז ס'איז דברי חיזוק, וויאזוי גיי איך עס מחזק זיין? וויאזוי גיי איך עס enforce ן? וויאזוי גיי איך מאכן זיכער אויך prevent ן עס זאל קיינמאל נישט געשען אזא סארט זאך? דורך דעם וואס איך נעם אוועק א כתובה, סיי וואס זי וועט זאגן okay ווייסט וואס לאז מיך אפ מיט דעם געשעפט, אדער סיי זי וועט נישט אריינגיין אין אזא סארט געשעפט, האב איך פארדינט, און פאר דעם אז ס'איז א דאורייתא דארף נישט האבן קיין חיזוק, איז יא דא א כתובה, אזוי ווי יעדע אנדערע פרוי, ווייל די רבנן דארף נישט האבן, דארף האבן חיזוק, און פאר דעם דארטן איז נישט דא קיין כתובה. דבר אחר, א דריטע מהלך, זה היא מרגילה וזה היא וזו היא מרגילה וזו היא מרגילתו. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. ער זאגט מען דארף אייביג בודק זיין ווי האט זיך אנגעהויבן די גאנצע פראבלעם. האט זיך אנגעהויבן די פראבלעם ביי אים אדער האט זיך אנגעהויבן די פראבלעם ביי זי. און ווי די גמרא גייט דא אויסשמועסן אזוי. ווען איך האנדל דא לאמיר זאגן מיט אלמנה לכהן גדול, זי ווייסט, די שידוך לוינט זיך זי נישט, ווייל זי ליידט פון ביידע זייטן. זי גייט דא פארלירן אז זי ווערט א חללה, ער ווייסט ער איז א חלל, יעדער איינער ליידט דא פון ביידע זייטן. איז לאמיר פארשטיין ווער האט דא אנגעדרייט דעם שידוך צווישן זיי צוויי, אז ער ליידט און זי ליידט, ווער האט דא אנגעדרייט די שידוך? איז ווי רשי שמועסט שוין אויס און רשי זאגט, שהאשה רוצה לינשא יותר מן האיש, א פרוי וויל מער חתונה האבן ווי א מאן, אבער דאס איז אלעס נאר ווילאנג זי ווייסט ס'גייט מיר גארנישט קאסטן, איך גיי נישט ווערן קיין זונה דערפון, איך גיי נישט ווערן קיין חללה דערפון, מיינע קינדער בלייבן ערליכע קינדער, ווילאנג זי ווייסט איך אויף זיין זייט, זי איז זיכער אלעס איז פיין ביי זי, גייט זי מאכן זיכער און שטופן די מאן כאפ חתונה מיט מיך, ווי רשי שמועסט אויס שהאשה רוצה לינשא יותר מן האיש. אבער אין א פאל וואס זי זעט קלאר אז זי דערלייגט דא, עפעס גייט דא געשען מיט זי, אויף דעם זאגט זי וואס וויל איך האבן די marriage, ס'דא טויזנט אנדערע וואס איך קען חתונה האבן. איז אויב אזוי לאמיר מאכן אונזער חשבון דא, ווען איך האב א גרושה צו א כהן הדיוט, איך האב די אלמנה צום כהן גדול, ביידע ליידן דא דערפון, אז זי ווייסט קלאר זי ליידט דערפון, איז ווער קען זיין האט אנגעדרייט דעם שידוך? מוז זיין אז ס'איז די מאן. אה דו מאן דו ביסט די שולדיגע? אויב אזוי צאל מיר אויס א כתובה, דו ביסט שולדיג, so צאל צאל אויס א כתובה, אויף דיר גיי איך אויפלייגן דעם קנס. מה שאין כן אין א פארקערטע פאל, לאמיר זאגן ס'איז נאר איסור דרבנן, וואס ער איז באקוועם, זי איז באקוועם, זי זעט כ'האב גארנישט צו דערלייגן, נו, זי איז דאך דער וואס האט די drive צו האבן חתונה, איז מסתמא זי געגאנגען, זי האט געשטופט די מאן, האב חתונה מיט מיך. אה, דו ביסט געווען די driving force, דו פרוי, דו האסט אנגעדרייט די גאנצע זאך, אויב זאלסטו וויסן, דו באקומסט נישט קיין כתובה. איז האבן מיר דא באמת דריי מהלכים, וואס זענען גאנץ ענליך, אבער דאך פארשידן, וואס איז מסביר וואס די חילוק צווישן דאורייתא'ס און דרבנן. האט די גמרא קלערט יעצט דבר אחר מאן קתני לה. די דבר אחר, די דריטן פשט וואס מ'האט דא געברענגט, ווער איז דאס? ס'שטייט נישט קיין נאמען, סתם דבר אחר. ווער רעדט דא? איז איכא דאמר ס'דא אזעלכע וואס זאגן, דאס איז רבי שמעון אלעזר. די ערשטע שיטה רבי שמעון אלעזר, קתני לה, דאס איז זיין א מהלך. דאס הייסט, ער האט געברענגט איין מהלך אין אנהייב, איך מאך עס כדי מ'זאל זיך גיין גט'ן, ביי דאורייתא גייט מען זיך anyways גט'ן, אויב אזוי פעלט נישט אויס צו לייגן א, פעלט נישט אויס אוועקצונעמען די כתובה, ביי דרבנן'ס וויל איך זאלסט דיך גט'ן נעם איך אוועק א כתובה, דאס איז געווען די ערשטע מהלך פון רבי שמעון אלעזר. און דבר אחר נאך א פשט פון אים, וואס ער זאגט אונז יעצט, ומה טעם קאמר, און ער הייבט אן מיט א נייע פשט און ער זאגט, דו ווייסט פארוואס ביי דאורייתא'ס איז יא דא א כתובה, און ביי דרבנן איז נישט דא קיין כתובה? מה טעם אמרו, ווייל הוא פסול והיא פסולה, ער איז דאך דער פסול און זי איז א פסול'ע, דאס הייסט ביי יעדע דאורייתא ביי די אלמנה לכהן גדול, ער באקומט א פראבלעם, זי האט א פראבלעם, און פאר דעם ווערט עס אנגעדרייט מוז זיין אז ער איז קאנסי עוסק סיבה, האט מען אים געזאגט דו ביסט געווען דער וואס די אנדרייער, באקומסטו די קנס אז דו מוזט צאלן א כתובה, מפני שהיא מגעילה ווייל דו ביסט דער שולדיגער וואס האט זי איינגעדרייט. און מה טעם, אבער פארקערט, אונז האבן געזאגט ביי די שניות האבן מיר געזאגט אז ניין, ס'איז נישט דא קיין כתובה דארטן, ווייל היא כשר והוא כשר, וויבאלד ביידע זענען כשר, איז כנסו אותה כתובה מפני שהיא מגעילתו, ס'מוז זיין אז זי האט עס געטון, ואשר אשה רוצה לינשא יותר מן האיש, מוז זיין אז זי איז די שולדיגע, און פאר דעם זאג איך רעבעצן, דו האסט אנגעדרייט אזא חורבן, א כתובה ווילסט דאך אויך האבן, פארגעס עס, דו גייסט נישט באקומען קיין כתובה. איכא דאמרי, ס'דא אנדערע וואס זאגן, איז נאכאמאל, אונז האבן דא א שאלה, אונז האבן געהאט דריי פשטים, רבי שמעון בן אלעזר, אונז האבן געהאט רבי, און א דבר אחר, איך וויל נאר וויסן ווער די דבר אחר. איז יעצט האבן מיר אויסגעטייטשט די ערשטע, די דבר אחר איז רבי שמעון בן אלעזר. און איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, אז רבי קתני לה. אז רבי, ער האט דאך געהאלטן די ערשטע פשט זיינע געווען אלס חיזוק, קומט דא מחזק זיין ווייל תורה דארף נישט האבן חיזוק, די רבנן דארף יא האבן חיזוק. און רבי קתני לה, און רבי גייט ווייטער מיט דעם מהלך, יא חיזוק נישט חיזוק. נאר וחליצה קא קשיא ליה, די פראבלעם איז נאר געווען אז אין די משנה ווערט דערמאנט, אדער בעסער געזאגט אין די ברייתא ווערט דערמאנט, דריי פארשידענע זאכן, אלמנה לכהן גדול, פארשטיי איך איז דאורייתא, איך פארשטיי אויך א גרושה פאר א כהן הדיוט איז אויך דאורייתא, חליצה לכהן הדיוט איז בכלל נישט קיין דאורייתא, ס'איז נאר דרבנן. זוכסט אין תורה וואו שטייט דארטן אז א חליצה קען נישט חתונה האבן צו א כהן הדיוט? ס'שטייט נישט. יא מ'לערנט זיך אויס אסמכתא, עקסטער ווארט, עקסטער אות. אבער די מציאות אז ס'איז דאורייתא איז עס נישט. און פאר דעם האט דער רבי שווער געהאט. והא חליצה דרבנן, די גאנצע דין פון חליצה איז נאר דרבנן, ואית לה כתובה, נו אז ס'איז דרבנן, איז עס דאך בעצם די קעטעגאריע פון שניות, און ס'וואלט נישט געדארפט זיין א כתובה דארטן, פארוואס די מציאות איז אבער ס'איז יא דא א כתובה ווי די ברייתא זאגט אונז. הדר אמר, האט ער מסביר געווען און געזאגט כ'וועל דיר זאגן, דו ווייסט פארוואס טאקע די חליצה, זי באקומט יא א כתובה, הגם ס'איז נאר דרבנן, ווייל כיוון דפסיל לה מתרומה דרבנן, זי פארלירט עפעס דא, פון יעצט און ווייטער קען זי שוין נישט עסן קיין תרומה דרבנן, ס'איז טאקע נאר מדרבנן זי קען נישט עסן קיין תרומה, אבער פארט זי פארלירט דעם כח, האט זי דא עפעס צו דערלייגן, איז ווער האט אנגעדרייט דעם שידוך? זה הוא מגעילה, מוז זיין אז ער האט אנגעדרייט דעם שידוך, אה ער האט אנגעדרייט דעם שידוך, צאל מיר אויס א כתובה. מה שאין כן אייביג ביי שניות, ווער איז די שולדיגע אויפן שידוך? תירוץ איז וזו היא מגעילתו, זי האט גארנישט צו דערלייגן, אשה רוצה להנשא יותר מן האיש, אז זי האט אנגעדרייט דעם שידוך, זאלסטו וויסן דו באקומסט נישט קיין כתובה. איז כדי אביסל בעסער פארשטיין די המשך, לאמיר דא מאכן אביסל סדר. אונז האבן אנגעפויבן פרעגן אזוי, אונז האבן דא פעלער וואס מדאורייתא א איסור מ'האט געוואוינט צוזאמען, אלמנה לכהן גדול, א גרושה לכהן הדיוט, יא ס'איז דא א כתובה. פארקערט האט מען געהאט דרבנן, ס'איז נאר דרבנן שניות מ'האט חתונה געהאט, ניין ס'איז נישט דא קיין כתובה. וואס איז די מהלך פארוואס טאקע? אונז האבן געהאט דריי מהלכים, און די גמרא נעמט יעצט אן אזוי, די גמרא זאגט אזוי, שיטת רבי גיימער, ווער דארף האבן חיזוק ווער דארף נישט האבן חיזוק? דברי התורה צריכן חיזוק? ניין. אה ס'דארף שוין קיין חיזוק? אויב אזוי לאז די כתובה אין פלאץ וואס דארפסטו עס אוועק נעמען? און פאר דעם אלמנה לכהן גדול, א גרושה וחלוצה צום כהן הדיוט, חליצה דארף מען פארשטיין ווי זי האט עס פארשטאנען, אבער על כל פנים מ'רעדט דא נאר פון דאורייתא'דיגע זאכן, אין צריכין חיזוק, אויב אזוי לאז אן די כתובה. מה שאין כן ווען מ'רעדט פון שניות וואס זענען דרבנן'ס, זאג איך אה דרבנן'ס צריכן חיזוק, אויב אזוי נעם אוועק די כתובה. עד כאן דאס איז געווען שיטת רבי. רבי שמעון אלעזר געהאלטן ניין, איך קוק ווער איז די שולדיגע אין דעם marriage, ווער האט אונטערגעדרייט מ'זאל חתונה האבן צוזאמען. ביי אלמנה לכהן גדול, ביי א גרושה צום כהן הדיוט, קען זיין זי האט אנגעדרייט דעם שידוך? אוודאי נישט. זי ליידט נאר דערפון, זי איז יעצט פוגם געווארן. זי איז געווארן א חללה. קען נישט זיין זי האט אנגעדרייט דעם שידוך, זאג איך מאן, אה דו ביסט די שולדיגע, צאל מיר אויס א כתובה. מה שאין כן ביי שניות וואס זי דערלייגט גארנישט, און איז איר ווילן אויף חתונה האבן איז דאך מער ווי זיינס, נעם איך אן אז זי האט אנגעדרייט דעם שידוך, אה דו האסט אנגעדרייט א שידוך, אויב זאלסטו וויסן, נישט דא קיין כתובה דא. דאס הייסט, קוק איך ווי רבי צריכן חיזוק אדער נישט חיזוק, אדער ווי רבי שמעון אלעזר, ווער איז די שולדיג אין דעם marriage? און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, אז איך פארשטיי אזוי די מחלוקת צווישן זיי צוויי, מאי איכא בין רבי לרבי שמעון בן אלעזר, ווי כאפט זיך א חילוק להלכה צווישן זיי צוויי? ווייל די מעשה וואס מען האט פריער געברענגט ביי אלמנה לכהן גדול, אדער ביי א גרושה לכהן הדיוט, האבן ביידע מסכים געווען, יא ס'איז דא א כתובה. און אזוי אויך ביי די שניות האבן ביידע מסכים געווען, ניין ס'איז נישט דא קיין כתובה. so אין זייער שיטות ווי יעדער האט מהלך ווי יעדער האט מסביר געווען זיין זיין מהלך פארוואס ער האלט אזוי, איז דא א חילוק למעשה? איז אמר רב חסדא זאגט רב חסדא יא, ס'מאכט זיך א חילוק, און די גמרא גייט יעצט פרובירן צו מאכן עטליכע חילוקים. די גמרא זאגט אזוי, ממזרת ונתינה לישראל איכא בינייהו, א ממזרת וואס איז אסירה לבוא לקהל, זי האט חתונה מיט א ערליכע איד, מעגן זיי דאס טון מדאורייתא? ניין אוודאי נישט. קלער איז יעצט, די פרוי זי באקומט א כתובה צו נישט? און אויף דעם שמועסט די גמרא אויס. מאן דאמר דאורייתא, אויב גיי איך מיטן מהלך פון רבי אז איך קוק איז עס א דאורייתא, נו, הא נמי דאורייתא, דאס איז דאך אוודאי א פאל פון דאורייתא, דאורייתא אין צריכין חיזוק, יא אוודאי צאל אויס א כתובה פאר דיין ווייב. איי ענק צוויי האבן נישט געמעגט וואוינען צוזאמען? ס'גייט מיר נישט אן, דברי תורה אין צריכין חיזוק. מה שאין כן לפי רבי שמעון אלעזר מאן דאמר וואס ער האט געהאלטן, מפני שהיא מגעילה, לאמיר בודק זיין ווער איז די שולדיג אין די marriage, אויף דעם וועל איך דיר זאגן הא היא מגעילה, היא מגעילה ליה, זי איז דער וואס האט איינגעדרייט, זי האט פארפירט, זי האט געוואלט האבן דעם שידוך, און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. ווייל זי פארשטייט אז זי אליינס, זי איז messed up, זי איז א ממזרת. אבער דאך זי וויל חתונה האבן צו א ישראל, דו ווייסט פארוואס? ווייל זי מאכט זיך א פלאן, אין הכי נמי זי אליינס איז א ממזרת, אז זי וועט האבן א זון, דער זון וועט אויכעט זיין א ממזר, אבער דער זון קען חתונה האבן צו א שפחה, די קינד וואס זיי האבן צוזאמען עט זיין א ערליכע עבד, נישט קיין איד, עט זיין א עבד, ווייל ס'גייט לפי די מאמע, און אויב אזוי קומט אויס, ווען דער עבד וועט עס ווערן פארשיקט, די אייניקל וועט ווערן פארשיקט פון די בעלים, נו, עט ער זיך קענען מגייר זיין ווערן א ערליכע איד. קען ער זאגן ווער איז מיין זיידע? מיין זיידע איז א ערליכע איד. איך בין אויך א ערליכע איד ווייל איך האב מיך מטהר געווען דורך די route. קומט אויס, וויל זי מאכן זיכער אז כדי ווייל זי ווייסט איר אייניקל קען דא אריינקומען, וויל זי געבן פאר די אייניקל כאטשיג א נארמאלע זיידע, וויל זי חתונה האבן מיט א ישראל, איז דאס איר אינטערעסע. אה, דו האסט אנגעדרייט אזא שידוך? נישט דא קיין כתובה פאר דיך. און פאר דעם קומט אויס א חילוק להלכה. אויב גיי איך לפי רבי קוק איך אויף דאורייתא'ס, יא דא האנדלט זיך דאורייתא'ס, ס'איז דא א כתובה פאר די ממזרת וואס האט חתונה צום ישראל. אויב קוק איך ווער איז שולדיג אין דעם שידוך, לפי רבי שמעון אלעזר, שולדיג איז אוודאי דער פרוי, די ממזרת, אה, דו ביסט די שולדיגע, נישט דא קיין כתובה פאר דיך. מאכט זיך דא א חילוק להלכה. נאר פרעגט די גמרא לרבי אליעזר, דאמר הרי זה עבד וממזר, לפי רבי אליעזר האט זיך געהאלטן נע, די מעשה דא ארבעט נישט, איך קען נישט כשר'ן דאס אייניקל, דאס אייניקל וועט פונקט אזוי טאקע ווערן א עבד אבער אויכעט א ממזר, און די אייניקל וועט קיינמאל נישט אריינקומען צו כלל ישראל, האט זי דאך נישט קיין אינטערעסע צו חתונה האבן מיט דעם מאן, נו אז זי האט נישט קיין אינטערעסע צו חתונה האבן מיט דעם מאן, אויב אזוי לכאורה ווער האט אנגעדרייט דעם שידוך, ער האט אנגעדרייט דעם שידוך, אז ער האט אנגעדרייט דעם שידוך, ווער גייט באקומען די כתובה? אוודאי באקומט זי א כתובה. און נאך מער זי וויל נישט לכאורה חתונה האבן מיט אים, הגם זי דערלייגט גארנישט פון דעם, אבער זי האט יא מורא ווייל וואס געשעט יעצט מיט איר מאנ'ס קינדער? וואס געשעט מיט די מאנ'ס אייניקלעך? אלע ווערן ממזרים. איז זי אוודאי האט נישט געוואלט האבן דעם שידוך. אויב אזוי קומט דאך אויס לפי רבי אליעזר דאמר הרי זה עבד וממזר, דאס אייניקלע בלייבן א עבד מיט א ממזר, אויב אזוי הא לא מגעילה ליה ולא מידי, איז זי זיכער נישט דער וואס האט אנגעדרייט דעם שידוך. אז זי האט נישט אנגעדרייט דעם שידוך, וואס פשט זיי זענען married צוזאמען? אה, מוז זיין דער מאן האט עס אונטערגעפירט. נו, אז דער מאן האט עס אונטערגעפירט איז דא א כתובה. קומט אויס. סיי לפי רבי יא ס'איז דא א כתובה, וואס ווייל דו האלטסט אין שיטת רבי, וואס מיינט אז דברי תורה אין צריכין חיזוק, איז דא א כתובה. און אפילו איך וויל גיין לפי רבי שמעון אלעזר, אויב גיי איך ווי רבי אליעזר האט עס מסדר געווען, איז ווייטער נישט דא קיין כתובה, איז ווייטער דא א כתובה. דאס הייסט אין ביידע וועגן איז דא א כתובה, איז ווייטער נישט דא קיין חילוק להלכה צווישן זיי צוויי. אבער לאמיר טרעפן ווי איז יא דא עכטיג א solid חילוק צווישן זיי צוויי. אלא אמר רב יוסף, פאר דעם זאגט רב יוסף, לאמיר פרובירן מיט א צווייטע מהלך, לאמיר פרובירן א צווייטע מעשה, מחזיר גרושתו. משנישאת איכא בינייהו. א מענטש האט חתונה מיט א פרוי, זי געגעט, זי האט חתונה געהאט צו א צווייטן, יענער האט זי אפגעלאזט, קומט יעצט צוריק צום ערשטן. לאמיר זאגן דער צווייטער איז פשוט געשטארבן און פאר דעם קומט זי יעצט צוריק צום ערשטן. אויף דעם די שאלה איז דא, מעגן זיי צוויי וואוינען צוזאמען? אוודאי נישט. איז דאס איסור תורה? יא ס'איז איסור תורה. מ'טאר נישט צוריק נעמען א גרושה. מ'טאר נישט צוריק נעמען זיין גרושה נאכדעם וואס זי איז געווארן גע'גט. איז לאמיר מאכן דעם חשבון. איז מאן דאמר דאורייתא, דער וואס האלט אז די marriage, די second marriage יעצט איז א איסור דאורייתא, האט זי א כתובה? אוודאי יא, ווייל איך גיי לפי רבי, און רבי האלט דאך אז דברי תורה אין צריכין חיזוק, הא נמי דאורייתא, און אויב אזוי האט זי א כתובה. ומאן דאמר מפני שהיא מגעילה, אויב איך קוק איך ווער האט אנגעדרייט דעם שידוך, איז אוודאי הא היא מגעילה ליה, זי האט אנגעדרייט דעם שידוך, זי האט גארנישט צו פארלירן דא, זי וויל צוגיין צו איר ערשטע מאן, איז אויב אזוי זאג איך זי האט אנגעדרייט דעם שידוך, ווערט זי עפעס קאלע פון דעם? זי ווערט נישט קיין זונה פון דעם, אירע קינדער ווערן נישט קאלע פון דעם, הגם טאקע דער מאן נעמט דא צוריק א גרושה, אבער ס'איז זיין אייגענע גרושה, די אלע דינים וואס מיר זאגן ווען דו נעמסט א גרושה, דו ווערסט א חלל, זי ווערט א חללה, די קינדער ווערן קאלע, געשעט נישט דא. און אויב איז זי גארנישט צו דערלייגן, ווער וויל מער חתונה האבן? ווי רשי האט דאך געזאגט, שאשה רוצה להנשא יותר מן האיש, קומט אויס אז איך קען blame ן דעם שידוך אויף זי, אז זי איז די שולדיגע אויב אזוי פארלירט זי כתובה. קומט אויס לפי רבי איז יא דא א כתובה, לפי רבי שמעון אלעזר איז נישט דא קיין כתובה. נאר פרעגט די גמרא לרבי עקיבא דאמר יש ממזר מחייבי לאוין. אויב אזוי ווייטער האסטו דא א פאל וואס זי איז נישט אינטערעסירט אין דעם שידוך, הא לא מרגלא ליה ולא מידי, זי איז דאך אוודאי נישט אינטערעסירט אין דעם שידוך, אז זי איז נישט אינטערעסירט אין דעם שידוך, אז זיי וואוינען אבער יא צוזאמען ווער האט עס אונטערגעדרייט? דער מאן האט עס אונטערגעדרייט, אז די מאן דרייסטו אונטער ווייטער דארפסטו דאך יא צאלן א כתובה, קומט אויס סיי לפי רבי דא א כתובה, סיי לפי רבי שמעון בן אלעזר אויב גיי איך לפי רבי עקיבא איז דא א כתובה, איז ווייטער ווי דא א חילוק צווישן זיי צוויי. אלא אמר רב פפא, פאר דעם זאגט רב פפא, בעולה לכהן גדול איכא בינייהו, ווען איך האב דא א פרוי וואס איז א פנויה, איז א מיידל, אבער זי איז א בעולה, די תורה זאגט אונז אז ער דארף נעמען, א בתולה דארף ער נעמען, כי אם בתולה מעמיו יקח. למעשה האט ער דא גענומען א פרוי וואס איז א בעולה, אויב וואלט ער געווען נאר אויף עובר אן עשה, און פאר דעם אז עס האט נאר עובר געווען אויף עשה, זי האט גארנישט צו דערלייגען דא, זי ווערט נישט קיין זונה דערפון, איז די שאלה איז יעצט, לאמיר עס אנקוקן, מאן דאמר דאורייתא, דער וואס קוקט אויף א דאורייתא'דיגע פאל, איז דאס דאורייתא? יא ס'איז א דאורייתא, דער כהן טאר זי נישט נעמען. הא נמי דאורייתא, נו אז ס'איז א דאורייתא'דיגע פאל האט זי א כתובה. אין צריכין חיזוק, און מאן דאמר מפני שהיא מגעילה, לאמיר אנקוקן ווער האט אנגעדרייט דעם שידוך, לפי רבי שמעון אלעזר, הא היא מגעילה ליה, זי האט עס אנגעדרייט, וויבאלד דא איז נישט דא קיין איסור צווישן זיי צוויי, אויף אזוי ווייט וואס מאכט זי א ממזרת, אויף אזוי ווייט אז די קינדער ווערן ממזרים, אויב אזוי געשעט דא עכט נישט אסאך, וויבאלד מען האט נאר עובר געווען אויף א חייב עשה, אויב אזוי קומט דאך אויס, יא זי איז אינטערעסירט אין דעם שידוך, זי האט גארנישט צו דערלייגן דערפון. און פאר דעם זאג איך דיר אז ס'נישט דא קיין כתובה, דו ביסט שולדיג, נישט דא קיין כתובה אויף דעם. אלא רבי אליעזר בן יעקב דאמר יש חלל מחייבי עשה, אז ניין חייבי עשה מאכט אויך חללים, קומט דאך אויס זי האט יא וואס צו דערלייגן, איר קינדער וועלן דא ווערן א חללה, זי אפשר וועט אויך ווערן א חללה ווי דער ריטב"א שמועסט אויס. אויב אזוי הא לא מרגלא ליה ולא מידי איז דאך נישט זי דער וואס דרייט אונטער דעם שידוך. און אויב אזוי איז דאך ווייטער יא דא א כתובה צו זי, סיי לפי רבי איז דא יעצט סיי לפי רבי שמעון אלעזר אבער איך גיי לפי די שיטה פון רבי אליעזר בן יעקב. אלא אמר רב אשי, פאר דעם זאגט רב אשי לאמיר פרובירן צו א פערדע מהלך, מחזיר ספק סוטתו איכא בינייהו, א מענטש וואס זאגט פאר זיין ווייב, גיי דיך נישט מייחד זיין מיט יענעם, זי האט זיך אבער יא מייחד געווען, יעצט ווייס איך נישט וואס איז געשען דא, האט זי יא מזנה געווען צו נישט מזנה געווען, איך דארף זי אויפנעמען צו גיין געבן טרינקען מים המרים. אינצווישן ווילאנג מען האט נישט געגעבן צו טרינקען איז זי אסור לבעלה, איסור לבעלה מן התורה, זי ווייסט אין איר אייגענע הארץ ניין איך האב גארנישט געטון, און פאר דעם זאגט יעצט רב אשי, מחזיר גרושתו, מחזיר ספק סוטתו איכא בינייהו, לפי רבי, מאן דאמר דאורייתא, מעגן זיי וואוינען צוזאמען יא אוודאי נישט, איסור דאורייתא, הא נמי דאורייתא, אבער דאורייתא אין צריכין חיזוק, אויב איז ער געזונטערהייט זאל זי גיין ווייטער באקומען איר כתובה. און מאן דאמר מפני שהיא מגעילה, לאמיר אנדרייען, ווער האט אנגעדרייט דעם שידוך, ס'הייסט רבי שמעון אלעזר וואס קוקט ווער האט אנגעדרייט דעם שידוך, הא היא מגעילה ליה. זי איז די וואס האט אנגעדרייט דעם שידוך, וואס פארלירט זי דא? ס'איז איר מאן, זי גייט נישט ווערן קיין זונה דערפון, די קינדער גייען נישט קאלע ווערן דערפון, יא ס'איז טאקע איסור מ'טאר נישט אבער גארנישט געשעט נישט. אויב אזוי איז דאך ווער האט אנגעדרייט? זי, אז זי האט עס אנגעדרייט, אויב אזוי פארלירט זי כתובה, האסט א חילוק דא צווישן רבי מיט רבי שמעון אלעזר. אויף דעם פרעגט די גמרא אויך, ניין, אלא רב מתיא בן חרש וואס ער האט געהאלטן דאמר, אפילו הלך בעלה להשקותה, ובא עליה בדרך, עשתה זונה, אז זי באקומט א דין זונה אז די מאן וואוינט מיט זי, אויב אזוי קומט דאך אויס פארלירט זי דערפון ווייל זי ווערט אסורה לכהונה, אז זי ווערט אסורה לכהונה וויל זי דאך נישט האבן דעם שידוך, ווערט עס אנגעדרייט הא לא מרגלא הא לא מרגלא ליה ולא מידי איז דאך זי דאך אוודאי נישט דער וואס האט עס אנגעדרייט, נאר ער האט עס אנגעדרייט, אויב אזוי ווייטער וואלט דאך יא געדארפט זיין א כתובה, האסטו ווייטער נישט קיין חילוק ווייל לפי ביידע ווייטער איז דא א כתובה. אלא אמר מר בר רב אשי, סוטה ודאי איכא בינייהו. דא רעדט מען נישט פון א ספק סוטה, דא רעדט מען פון א ודאי סוטה. א פרוי זי האט מזנה געווען תחת בעלה, זי מעג שוין מער נישט צוריק קומען מן התורה צו איר מאן. זיי האבן אבער יא געוואוינט צוזאמען. יעצט באקומט זי א כתובה צו נישט? אויב קוק איך א דאורייתא, יא ס'איז א דאורייתא, אבער די דאורייתא אין צריכין חיזוק, באקומט זי איר כתובה. אויב קוק איך אבער ווער האט דא אנגעדרייט דעם שידוך צוזאמען, איז אוודאי זי האט עס אנגעדרייט, זי האט גארנישט צו דערלייגן, א זונה איז זי שוין, אלעס וואס גייט געשען געשעט איצט anyways, נו אויב אזוי קומט דאך אויס זי האט נישט וואס צו דערלייגן, אז זי האט נישט וואס צו דערלייגן, זאג איך ווער איז דער וואס האט אנגעדרייט די שידוך, זי איז, דו ביסט אנגעדרייט, אויב אזוי זאלסטו וויסן באקומסט נישט קיין כתובה. און יעצט פארשטיי איך זייער גוט, וואס איז די חילוק צווישן רבי קוק איך דברי תורה יא באקומט זי א כתובה, אויב קוק איך אויף ווער האט עס אנגעדרייט, זי האט עס אוודאי אנגעדרייט, און פארדעם איז נישט דא קיין כתובה. און ווי מיר שטייען יעצט האבן מיר באמת מסדר געווען, יא איך האב דא די צוויי שיטות, וואס איז די חילוק? די חילוק גייט זיין אין אוודאי פארוואס האט מען זיינע געווען.